Chaud, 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 chaud. Respire un peu. Respire un peu. Ein bisschen aufatmen. Respire un peu. Atme ein bisschen auf. Dis à ton frère, respire un peu. Sage deinen Nachbarn, atme ein bisschen auf. Alléluia. J'ai seulement entendu l'amen de Maman Fanny. Ich habe nur das Amen von Mama Fanny verstanden. Amen. Amen. Ou bien c'est moi qui dérange. Amen. Amen. Est-ce que tu peux t'acclamer toi-même? Kannst du für dich selbst applaudieren? J'ai dit, il faut t'acclamer Ich toi-même. habe gesagt, ihr dürft für euch selbst applaudieren. Sois le bienvenu. Alléluia. Willkommen. L'heure est avancée. Die Zeit ist Je vais vorangeschritten. demander à Maman Fanny. Ich bitte Mama Fanny. Non, tu sais. Alléluia. Quel est un grand homme de coutume, Hinter einem großartigen Mann gibt es immer noch eine größere Frau. Est-ce qu'on peut acclamer notre maman pasteur? Alléluia. Est-ce qu'elle est pas belle? Ist sie nicht schön? C'est la beauté de Dieu. L'onction de Dieu. L'onction du pasteur. Die Salbe, die vom Pastor. Alléluia. Amen. Elle a prié pour l'offrande et puis prié pour la parole. Sie wird für die Opfergabe beten und für das Wort beten. Wir stehen bitte gemeinsam auf. Amen. Nous prions. Wir beten. Tendre vers nous te disant merci. Himmlischer Vater, wir danken dir. Merci pour cette belle journée. Danke für diesen wunderschönen Tag. Merci pour cette journée là où tu es ressuscité après 3 jours. Danke für diesen Tag, wo du auferstanden bist nach 3 Merci pour Tagen. ta résurrection dans nos vies, Seigneur. Danke für die Auferstehung, aber auch in unserem Leben, Herr. Seigneur, je prie vraiment que cette journée Ich bete, Herr, dass dieser Tag, soit aussi une résurrection de la vie de tout un chacun. dass es auch wirklich die Auferstehung jeder Einzelner sei. Père, en ce moment que nous allons écouter ta parole, In diesem Moment, wo wir dein Wort hören möchten, je recommande ton homme de serviteur entre tes mains. ich übergebe den Diener in deinen mächtigen Händen. Toi seul, Nur du allein. parle à travers lui. Sprich durch ihn. Que tout ce qui va sortir de lui Dass alles, was aus seinem Munde rauskommen wird, soit inspiré par toi. dass es inspiriert ist von dir allein, Heiliger Nous Geist. voulons encore une fois être nourris de ta part, Wir Seigneur. möchten noch einmal von dir ernährt werden. Toi qui connais, Seigneur Jésus, nos besoins. Du, Jesus Christus, der unsere Bedürfnisse kennst. Seigneur, remplis le vide qu'il y a, Seigneur Jésus, dans tes enfants. Erfülle und fülle uns von den Lehren, die wir haben. Car c'est de ta parole que nous sommes nourris. Denn durch dein Wort sind wir ernährt. Merci, Seigneur Jésus, aussi. Danke, Jesus, auch nochmal pour les offrandes. für die Opfergabe, Herr. Et tout le monde qui a donné, Jeder, der gegeben hat, Seigneur, laisse que, Seigneur, que rien ne puisse manquer dans leur maison. dass es an nichts mangelt bei denen zu Hause. Que tous ceux qui ont donné, Papa, Jeder, der gegeben hat, soient bénis au nom de sei Jésus. gesegnet im Namen Jesus. Et tous ceux qui n'ont pas pu donner, Seigneur, Und die nicht geschafft haben zu geben, que Herr, tu puisses aussi leur donner pour que la prochaine fois, bitte gedenke auch an denen, damit sie das nächste Mal dir auch geben können. au nom puissant de Jésus. Und das im Namen Jesus. Amen. Amen. Alléluia. Alléluia. Amen. Dis à ton frère, est-ce que tu as faim? Sage deinem Nachbarn, bist du hungrig? Donc on vient lui demander. Frag ihn bitte gut. Hast du dein ganzes Besteck, der ganze Tisch ist aufgedeckt. Alléluia. Vraiment. Moi j'ai faim. Ich habe Hunger. Amen. Et notre thème, Unser Thema la couronne. ist ja die Dornenkrone. Écoute la couronne. Quand j'ai vu ce thème, Als ich das Thema gesehen habe, j'ai dit même si j'ai mal à la tête, je vais venir avec ce mot de faiblesse. ich hoffe, selbst wenn ich Kopfschmerzen habe, ich werde mit diesen Kopfschmerzen hier hinkommen. Alléluia. Amen. C'est un thème qui est très puissant. Ein sehr mächtiges Thema. La couronne d'épines. Dornenkrone. Vraiment, sois disponible. Sei bitte verfügbar. Sois vraiment disponible. Sei bitte verfügbar, Que ton cœur soit réceptif dass dein Herz empfängnisbereit à ist cette prédication. für diese Botschaft. Et qu'il va te marquer.
qui va te marquer Das wird dich auch vorbereiten und markieren. et qui va t'amener dans une destinée où les personnes ne croient. Damit du vorbereitet bist auf die Bestimmung, wo kein Mensch glauben will. Amen. Amen. Il n'est plus à présenter, Er ist nicht mehr zum Vorstellen. c'est le berger de cette église. Das ist der Hirte des Hauses. Il a payé le prix Er hat den Preis gezahlt de sa jeunesse. seiner Jugend. Vu qu'il avait 18 ans quand le Seigneur l'a appelé. Als er berufen wurde, war er 18. Si je ne me trompe pas, je pense que c'est pas des gens qui avaient 20 ans. 20 ans. 22 ans. Wenn ich mich nicht irre, hat er mit 22 dann auch geheiratet. 22 ans. Er hat mit 22 geheiratet. Et aujourd'hui, ils ont 5 enfants, Heute haben die 5 Kinder. des serviteurs de Dieu. Er ist ein Diener Gottes. Das sind Dienern. Alléluia. Tu vas prendre ta part. Du wirst heute deinen Teil auch empfangen. Sous vos acclamations, Unter euren Applaus je vais appeler rufe ich le pasteur Tutu der David Pastor Solo. David Tutu Schlusolo. Éternel, Herr Himmel, Éternel, Père au ciel, wir sagen dir großen Dank nous te disons un grand merci für alles, was du tust, pour tout ce que tu fais, für alles, was du machst. pour tout ce que tu fais. Dir gebührt alle Ehre, Herr. Que la gloire te revienne, que l'honneur te revienne. Wir danken dir, Jesus, Nous te disons merci, Jésus, weil wir wissen, parce que nous savons alles, was du in deiner heiligen Hand hältst, que tout ce que tu tiens dans ta main sainte, keiner kann es von dir wegnehmen. personne ne peut le ravir. Ich bitte im Namen Jesus, Je prie au nom de Jésus, nicht nur dein Wort soll heute in unseren Herzen bleiben. que ce ne soit pas seul ta parole qui puisse rester dans nos cœurs, Was wir heute wollen, Jesus, mais ce que nous voulons aujourd'hui, ist, dass Jésus, du in unseren Herzen bist. que toi, tu sois dans nos cœurs. Wir danken dir für alles, was Nous du te machst. disons merci pour tout ce que tu dis. Und danke voraus für das Wort. Merci en avance pour la parole. Wir salben alles durch dich. Que tout soit oint par toi. Und wir wollen, Vater, deine Gegenwart sein. Et nous voulons être dans ta présence. Wir danken dir für den Anfang an dieses Gottesdienstes. Et nous te disons merci pour le commencement de Und ce heute ist ein culte. großer Tag, Et Jesus. aujourd'hui, c'est un grand jour, Weil Jésus. du bist für uns gestorben. Parce que tu es mort pour nous. Und du bist Et auferstanden tu für es uns. ressuscité pour nous. Und wir sind stolz, auf so ein großartiger Gott Et zu nous haben. sommes fiers d'avoir un si grand Dieu. Du bist die Liebe. Tu es l'amour. Du bist das Licht. Tu es la lumière. Du bist die Freude der Menschen. Tu es la joie des Und wir hommes. danken dir, Vater, Et nous te disons merci, weil du Père, alle Leere parce que in uns fühlst. tu remplis tous les vides en nous. Im Namen Jesus Au Christus. nom de Dir Jésus, gebührt alle Ehre. que la gloire te revienne. Amen. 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 Wir können Platz nehmen. Dankeschön. Vous pouvez Amen. prendre place. Merci. Amen. Mein Mikro ist nicht so. Sehr gut. Ich grüße euch im Namen Jesus. Je vous salue au nom de Jésus. Schön, dass ihr wieder hier seid. Merci d'être là. Und für die, die zum ersten Mal hier sind, schön, dass ihr da seid. Et pour tous ceux qui sont là pour la toute première fois, bienvenue. Nous sommes dans la joie. Wir danken Gott für alles, was er macht. Nous bénissons le Seigneur pour tout ce qu'il fait. Aber heute ist ein ganz spezieller Tag. Mais aujourd'hui, c'est un jour particulier. Wir haben einen speziellen Tag besucht. Un jour spécial, pourquoi? Unser Thema ist die Dornenkrone. Notre thème est la couronne d'épines. Une couronne. Une couronne qu'on ne peut pas porter pour une gloire. Wir sind schön auf eine Feier. Nous sommes dans une fête Und ich freue mich selber persönlich, ja. et moi-même je suis dans la joie. Aber eins muss ich euch sagen. Mais une chose, je dois vous le dire, Gott will heute mit dir persönlich sprechen. Dieu voudrait te parler personnellement. Und wenn Gott spricht, Et quand Dieu parle, dann will er dir was zeigen. il veut te montrer quelque Und wenn chose. Gott dir was zeigen will, Et quand Dieu veut te montrer dann quelque chose, verändert er etwas in dein Leben. il change quelque chose dans ta vie. Alles ist noch möglich, liebe Freunde. Tout est possible, bien-aimé. Alles ist noch möglich. Tout est possible. Ich weiß nicht, wo du dich gerade befindest in deinem Leben. Je ne sais pas où tu te trouves là dans ta vie. Ich weiß nicht, in welchem Eckpunkt du gerade Je ne sais bestehst. pas dans quel coin tu es. Ich weiß nicht, gegen welche Wand du gerade Je ne stehst. sais pas si tu es contre quel mur. Ich kenne auch nicht deine Je Schwierigkeiten. ne connais pas tes difficultés. Aber ich kenne jemanden, Que je connais der quelqu'un über diese Schwierigkeiten
qui est au-dessus de tout. Ich kenne jemanden, Je connais der hat die Lösung für alles, was wir haben. Ich kenne jemanden, der die Schmerzen verschwinden lässt. qui fait disparaître la douleur. Dieser Mann, Car cet homme, dieser große Mann, ce grand homme, sein Name ist Jesus. Wenn du ihn kennst, si tu le connais, grüße den Namen der Himmel. Und niemand ist höher als Halleluja. vous pouvez prendre place. Wir haben ein Video, Nous avons une vidéo die wurde kurz abgeschnitten, glaube ich, sollte das kurz zeigen. Stimmt das? que nous allons vous montrer. Wenn kurz folgen. Nous allons suivre une petite vidéo. Hat der Herr am Kreuz sein Leben für mich hingegeben. Er ist auferstanden. Wo ich es am allerwenigsten verdient habe, hat der Herr am Kreuz sein Leben für mich hingegeben. Er ist auferstanden. Er ist gegangen. Ostern bedeutet für mich natürlich die Auferstehung Christi, aber auch irgendwo noch das Liebe. Ostern ist für mich eine Erinnerung daran, dass Jesus Christus, der für uns gestorben ist, auferstanden ist. Und an dem Tag preise ich ihn noch mehr. Nicht nur an dem Tag, eigentlich an jedem Tag, aber an Ostern ist es noch mehr, wenn du in Gemeinschaft kommst, in die Gemeinde gehst und da zusammen den Herrn preist. Das ist für mich ein sehr besonderes und wertvolles Fest, weil Jesus für mich ans Kreuz gegangen ist und für meine Sünden gestorben ist. Durch ihn darf ich ein neues, gutes Leben führen und das ist ein Ausdruck seiner wunderbaren Liebe für mich und ich freue mich jedes Jahr, Ostern aus diesem Grund feiern zu dürfen. Gottes Segen. Also Ostern bedeutet für mich einfach nochmal die Auferstehung von Jesus Christus. Aber das bedeutet auch für mich einfach nochmal Gemeinschaft, weil an dem Tag feiern wir natürlich, wie gesagt, die Auferstehung von Christus, aber an dem Tag ist man auch nochmal gemeinsam unter Familien. Deswegen ich es einfach nochmal auch sehr wichtig finde, dass man am Ostern, oder eher gesagt, an die Auferstehung von Jesus einfach nochmal gemeinsam feiern kann. Ostern heißt für mich halt, ist halt die Auferstehung von Jesus. Und da ist am besten wirklich Gemeinschaft zu haben, ist zu zelebrieren, dass Jesus für unsere Sünden gestorben ist. Ostern ist nicht nur für mich eine Erinnerung, dass Jesus auferstanden ist von den Toten, sondern einfach auch nochmal ein Zeichen dafür, dass wir alle, die an ihn glauben, letztendlich die Chance auch haben, auch aufzuerstehen von den Toten. Deswegen, glaub an Jesus Christus und du kannst mit ihm diesen Tag feiern, wo du auch auferstehst aus der Situation. Der Herr segne dich. Also wenn ich an Ostern denke, denke ich erstmal an Frieden. Und was ich damit verbinde, oder wie ich das einfach grundsätzlich sehe, es ist einfach eine Liebeserklärung von Gott an uns. Es ist eine Liebesgeschichte, die beginnt und die kein Ende hat. Mit Ostern verbinde ich auf jeden Fall die Auferstehung Christi. Wir wissen, dass Jesus nämlich gestorben ist für uns, für jeden Einzelnen von uns. Und dann 3 Tage im Grab war und dann auferstanden ist. Und genau das ist auf jeden Fall das, was ich mit Ostern verbinde. Ebenfalls die Auferstehung Christi, dass Jesus genau sein Versprechen gehalten hat und sich für die Menschheit nochmal geopfert hat und dann wieder als König auferstanden ist. Amen. Ostern ist für mich eine Erinnerung an bedingungslose Liebe, an jemanden, der uns geliebt hat, ohne uns zu kennen und der uns auch befähigt hat, andere zu lieben. Ostern ist für mich eine schöne Erinnerung daran, dass das, was ich nicht kann, er kann und dass er mich befähigt. Okay, was Ostern für mich bedeutet, ist einfach die Erinnerung für das, was Jesus für uns getan hat. Es ist keine Selbstverständlichkeit, dass er halt für uns gestorben ist und ja, den ganzen Leid ertragen musste, nur damit wir halt errettet worden sind. Und daran gedenke ich halt immer gerne, wenn halt Ostern ist. Und womit ich das halt auch verbinde, ist, dass wir zudem, dass er den Tod besiegt hat am Kreuz, dass wir zudem auch befreit worden sind von dem Gesetz des alten Gebotes und der Sünde allgemein, es uns davon frei gemacht hat. Und daran erinnere ich mich gerne an Ostern, wenn ich ja, an Jesus dann auch allgemein denke. Genau. Ostern bedeutet für mich, Christus hat sich für mich hergegeben, wo ich es nicht verdient habe. Gnade hat er walten lassen über mich und deswegen ehre ich und lobe ich ihn tagtäglich. Besonders auch noch an Ostern, um ihn zu gedenken. Ostern bedeutet für mich, dass Jesus für uns gestorben ist und wieder auferstanden ist. Also Ostern bedeutet für mich Liebe, es bedeutet auch Versöhnung und gleichzeitig bedeutet es auch etwas Neues zu machen. Wiederherstellung heißt auch Ostern und gleichzeitig auch eine Befreiung. Also bei uns Christen, dass Jesus für uns am Kreuz gestorben ist und am 3. Tag auferstanden ist und dass er für immer lebendig ist. Ostern bedeutet für mich einfach
Es ist einfach eine Zeit, wo ich gerne zurückdenke, was Jesus am Kreuz für mich getan hat. Ich denke gerne an das Kreuz und wie er gelitten hat und wie dieser Leid aber zur Freude wurde. Und für mich ist es einfach einer der größten Liebeserklärungen, die man jemals machen kann, die auch kein Ende hat. Jesus ist auferstanden, Jesus ist unser Retter. Komm mal, ich möchte dir ein Geheimnis fragen. Jesus ist auferstanden. Be content in every circumstance. Amen. Ich glaube, ihr habt gehört, was die Geschwister denken von Ostern. J'espère que vous avez compris ce que les sœurs pensent de la Pâque. Für uns, Jesus ist unser Ostern. Pour nous, c'est Jésus notre Pâque. Okay, wir werden schon die erste Seite nehmen. Nous allons prendre le premier verset. Die Domkrone, les épines, la couronne d'épines, erklärt eigentlich nur den Leid Jesus. Et explique la souffrance de Jésus. Wie Jesus gelitten hat. Comment est-ce que Jésus a souffert. Aber wir werden gleich erfahren, warum hat man ihn überhaupt das angetan. Mais nous allons comprendre pourquoi qu'est-ce qu'on lui a fait cela. Nous prenons notre première image. Ihr seht vor euch. Vous voyez devant vous. Das Kreuz war davor. La croix. Ja, das davor. Okay. Gut, wir gehen weiter. Ja, warte kurz auf der Regie. Alles gut. Wir sehen den Ostern. Gut, okay, ich erkläre das erstmal, das ist viel schneller. Das ist gut. Galater 3, 12 bis 13. Galates 3, de 12 à 13. Die Bibel sagt, das Gesetz aber fragte nicht nach dem Glauben. Hier gilt nur, wer seine Förderung erfüllt, wird leben. Von diesem Fluch des Gesetzes hat uns Christus erlöst. Als er am Kreuz starb, hat er diesen Fluch auf sich genommen. In der Heiligen Schrift lesen wir ja, wer so aufgehängt wird, ist von Gott verflucht. Or la loi ne procède pas de la foi, mais elle dit celui qui mettra ces choses en pratique vivra par elle. Christ nous a rachetés par la malédiction de la loi, étant devenu malédiction pour nous, car il est écrit. Man sagt, von diesem Fluch des Gesetzes hat uns Christus erlöst. On dit que par cette malédiction de la loi, Jésus nous a délivrés. Galaterbrief steht im Neuen Testament. Galates se trouve dans le Nouveau Testament. Das ist nicht im Alten Testament. Ce n'est pas dans l'Ancien Testament. Es bedeutet Folgendes. Ça veut dire ceci. Hier erklärt uns hier der Galater. Ici, Galates nous explique. Sagt Folgendes. Il dit ceci. Sagt, vorher waren wir verflucht. Il dit, avant nous étions maudits. Weil ein Gesetz hat uns festgesetzt. Parce que la loi nous a maudits. Das Blut, was du hast. Le sang que tu as. Wo du geboren worden bist. Quand tu as été né. Hat gewisse Sachen. Il a des choses. Und die Bibel nennt das, es gibt Gesetze. Et la Bible dit qu'il y a des lois. Die Gesetze, die du hast. Et les lois que tu as. Gehört irgendwo in deine Familie oder andere Perspektive, woher auch immer du aus der Familie kommst. Appartient dans ta famille, peu importe là d'où tu viens. Aber Jesus ist gekommen. Mais Jésus est venu. Diese Versprechen wurde schon an Eva gegeben. Et cette promesse a déjà été donnée depuis. Gott sagte Folgendes, nachdem die gefallen sind in der Sünde. Jésus, Dieu avait dit ceci après qu'ils sont tombés. Sagte, der Mann muss arbeiten, schwitzen und Geld zu verdienen. Il disait que l'homme doit travailler et il va manger par son sueur. Und zweitens, die Frau wird schwer haben, ein Kind zu gebären. Et que la femme va enfanter dans la douleur. Und dann kommt Gott und sagt, et Dieu vient et dit, aber aus deiner Samen, mais il dit par ta semence, du Frau, Eva, femme, wird jemand kommen, il y a quelqu'un qui va venir, der geboren wird. Qui va être né. Er wird den Kopf von der Schlange zertreten. Et qui va écraser la tête du serpent. Du musst es gut verstehen. Vous devez bien comprendre. Diese Versprechen cette promesse ist gegeben worden am Anfang der Welt. A été donnée dès le commencement de la terre. Und in der Zwischenzeit haben Menschen gelebt. Et après, il y a eu des hommes qui vivaient. Aber der Plan Gottes mais le plan de Dieu war schon von Anfang an da, dass Jesus kommen soll.
était dès le commencement que Jésus devrait venir. hat schon geahnt, dass wir Menschen das nicht machen können. Il savait déjà que nous, en tant qu'hommes, nous ne saurons pas. Seien wir mal ehrlich unter uns. Soyons vraiment honnêtes avec nous. Wie viele Fehler hast du? Combien de défauts as-tu? Kannst du gut zählen? Tu peux les compter. Wie viele Fehler hast du? Combien de défauts? Wie viele Dinge machst du falsch? Combien de choses fais-tu mal? Wie oft versteckst du dich hinter deiner Maske, die du bist und die alle nicht kennen? Oder durch Facebook, Instagram. Aber die Wahrheit über dein Leben weiß keiner. Combien de fois tu caches ta face? Les gens ne connaissent que ce que tu leur montres sur les réseaux sociaux. Es ist wichtig, c'est important, wenn ihr in Christus seid, que quand vous êtes en Christ, dass ihr euer Leben, euer christliches Leben, que votre vie chrétienne dasselbe Bild ist, wie ihr auch privat lebt. Soit la même image que ce que vous êtes en Das, privé. was du in der Gemeinde machst, musst du auch draußen machen. Ce que tu fais à l'église, tu dois aussi le faire en Es dehors de darf l'église. doch nicht wahr sein. Ça ne peut pas être. Du sagst, du bist Christ, Tu te dis aber chrétien, auf der Arbeit. mais au travail, Man kennt dich als der schlimme und der zornige Mann. on te connaît en tant que mauvais et un homme très colérique, Der hinterlässige Mann. un escroc, Jemand, der hinter den anderen Leuten spricht. quelqu'un qui parle mal derrière les autres. Das ist nicht Christus. Ça, c'est pas Christ. Liebe Freunde und Bruder, Schwestern und Kinder, die gerade getauft worden sind. Chers frères et sœurs et les baptisés, Ihr seid in eine Familie reingekommen. vous êtes entrés dans une famille. Wo du, wenn du Christ wirst, Là où quand tu deviens eine chrétien, Dornkrone zuerst bekommst. tu reçois d'abord une couronne Die d'épines. Herrlichkeit gibt es nicht am La Anfang. gloire n'est pas encore là. Keiner wird dich erheben wie Personne noch immer. ne va t'élever. Du wirst Gegner haben. Tu vas avoir des ennemis, des Diese adversaires Stadt. dans cette ville. Meine Gegner waren meine eigenen Leute in der Kirche. Mes adversaires, c'était les hommes à l'église. Das ist schade. C'est dommage. Wisst ihr wieso? Vous savez Weil die pourquoi? Menschen nicht verstehen, Parce que les gens ne was die comprennent pas wahre Liebe ist. que ce qu'est le vrai amour. Die wahre Liebe ist nicht, wenn ich in die Gemeinde gehe. Le vrai amour n'est pas parce que je viens à l'église. Die wahre Liebe ist nicht, wenn ich meinen Bruder und Schwester in meiner Familie liebe. Das ist normal. Le vrai amour n'est pas quand tu aimes ton frère ou ta soeur de la famille. Ça, c'est normal. Selbst das ist heute schwer. Même ça aussi devient Was eigentlich difficile. normal ist. Ce qui devrait être normal. Gott applaudiert nicht, wenn du deinen Bruder oder Schwester liebst. Das Dieu will nicht für dich. ne Warum? t'acclame pas quand tu aimes ton propre frère ou ta soeur. Das ist doch dein Bruder. Parce que c'est ton Das ist deine frère, Schwester. c'est ta soeur. Aber wenn du anfängst, Mais quand tu commences deinen Gegner zu lieben, à aimer ton wenn du adversaire, anfängst, si tu jemand commences zu lieben, der nicht aus deinem Land kommt, à aimer quelqu'un qui n'est pas de ton pays, jemand, der nicht deine gleiche Hautfarbe hat, quelqu'un qui n'a pas la même couleur de peau que jemand, der toi, nicht denkt wie du, quelqu'un qui ne réfléchit pas der comme ganz toi, anders ist. qui est différent, Aber diese Person, du fängst an, ihn zu lieben. mais tu commences à aimer cette Das personne, verändert alles als Sicht ça change tout eines l'image Christen. de chrétien. Deswegen Dornenkrone. Warum? Alors pourquoi la couronne Du d'épines? wirst feststellen, Tu vas constater, wenn du es trägst, quand tu la portes, nicht nur Leid kommt, il n'y a pas seulement la souffrance, sondern es gibt Missverständnisse. mais il y a aussi des malentendus. Nicht jeder wird dich verstehen. C'est pas tout le monde qui va te Oh comprendre. ja, nicht jeder hat mich verstanden. C'est pas tout le monde qui m'a compris. Heute meinen welche müssen verstehen. Aujourd'hui, il y a d'autres qui pensent me comprendre. Aber die Tiefe Mais dans le profond, der Liebe Gottes de l'amour de ist Dieu anders. est différent. Die Menschen müssen aufhören, egoistisch zu sein. Les gens doivent arrêter d'être égoïstes. Am Kreuz Jesus war nicht À la egoistisch. croix, Jésus n'était pas égoïste. Er hat an uns alle gedacht, die Il hier a sind. pensé à nous tous. Auch die uns live verfolgen, ich Même muss euch ceux qui nous damit. suivent en direct, je vous salue au nom de Jésus. Er hat uns alle geliebt. Il nous a tous aimés. Und er liebt uns immer noch. Et il nous aime tous. Und er wird uns immer Et lieben. il va toujours nous Mein lieber aimer. Bruder und Schwester, Et bien aimés, es ist Zeit, Ostern anders zu il feiern. est temps de fêter la Pâque Es ist différemment. Zeit, Ostern anders zu sehen. Il est temps de voir la Pâque Hier geht es nicht différemment. nur Eier Il ne s'agit pas seulement des œufs oder Schokolade. ou des chocolats. Unsere Schokolade ist Jesus Christus. Notre chocolat est Jésus-Christ. Es schmeckt lecker. Es ist wunderbar. Es ist unser Geschenk. Für unsere Nase. Ich habe den Heiligen Geist. Bei ihm. J'ai besoin de lui. Was kann der Hase für dich tun? Qu'est-ce que le lapin pourra faire pour toi? Vraiment. Ihr seid erwachsene Männer und Et vous Frauen. avez vous êtes des grands hommes et des grandes femmes. Le lapin, Die Welt geht wirklich durcheinander. le monde est vraiment dans le désordre. Das, was früher unnormal war, ist heute normal. Ce qui était avant pas normal devient normal. Menschen trennen sich, die Leute freuen sich. Les gens se séparent
joie et acclame. Enfin. Où sommes-nous? Vous ne remarquez pas que le monde prend un mauvais chemin? Nous avons besoin de Jésus. Et quand nous avons besoin de Jésus, il ne va pas apparaître quelque part. Il a besoin de toi. Il a besoin de toi pour qu'il puisse se montrer, pour que le monde puisse voir qu'il y a le vrai amour. J'ai discuté avec une sœur. Elle m'a demandé, pasteur, tu crois à un vrai amour? Il dit, sinon, je lui ai répondu que sinon je ne serais pas chrétien. Mais quelle question? Bien sûr qu'il y a l'amour vrai. C'est pas parce que tout le monde va à droite qu'il n'y a pas la gauche. C'est pas parce que tout le monde va dans un supermarché qu'il n'y a pas d'autres supermarchés. Nous sommes chrétiens. Notre seul leader, c'est Jésus. Il nous montre comment porter la couronne d'épines. Pourquoi? Parce que cette couronne apporte des... On va parler mal de toi. On va t'insulter. On va te rabaisser. Si quelqu'un t'avait dit que quand tu deviens chrétien, il n'y aura pas de problème, il a menti. C'est normal. Parce que si toi tu penses différemment aux autres, alors comment voulez-vous vous entendre? Il y a quelque chose que tu pourras utiliser, c'est l'amour. La couronne d'épines. Nous continuons. Jean 19. Vous connaissez Pilate. Il a arrêté, il a fait arrêter. Alors Pilate prit Jésus et le fit battre de verges. Qui l'a construit, cette couronne d'épines? Qu'est-ce qui est écrit dans votre Bible? Les soldats. Est-ce qu'ils étaient des Juifs, les soldats? Non. Ils étaient des Romains. Comment est-ce qu'ils peuvent faire cela? Nous allons montrer l'image. L'image de Jésus. C'est juste l'image. J'aurais aimé le connaître, c'est juste l'image. Ne prêtez pas trop attention. Vous voyez la couronne d'épines qu'il porte. C'est les soldats qui ont tressé pour lui. Ils ont tressé pour lui. Avec des épines. Et la Bible dit, quand ils ont tressé cela, ils ont dit c'est le roi des Juifs. Alors on a pressé ça sur la tête. Et le sang coulait de sa tête. Le sang de Jésus n'a pas commencé à couler à la croix. Ça, la première fois que son sang a coulé, c'était dans le jardin de Gethsemane. Il était en prière et personne n'avait touché. Mais sa prière était si intense que sa sueur était devenue en sang. Il était transformé en sang. C'était la première suite qu'il a montré que personne ne peut me tuer. Mais il a dit ceci. Dans sa prière, il a dit, Seigneur, est-ce que tu peux enlever cette coupe? Alors Jésus, en ce moment-là, est devenu humain. Écoutez bien la prière. La prière qu'il a faite dans le jardin de Gethsemane, c'était en tant qu'homme. Je ne sais pas comment vous sentez quand vous priez. Vous essayez de convaincre Dieu dans vos prières. Pourquoi est-ce que vous le faites? Tu crois que si tu cites 3 versets ou 4, tu es chrétien?
ich besser und übermorgen bin. Warum? Tu crois que si tu dis oui, je veux m'améliorer demain, pourquoi? Sag ihm, was nicht klappt in deinem Leben. Oui, ce qui ne marche Sag, pas. Herr, ich bin in der Masturbation. Ich muss raus. Je suis dans la masturbation, je dois sortir de là. Ich rede schlecht über andere Menschen. Père, ich muss raus. Je parle mauvais des autres, je dois sortir de là. Sag, Vater, Père, ich bin super neidisch. Ich muss das aufhören. Bitte hilf mir. Je suis trop jaloux, je dois arrêter, aide-moi. Das sind Gebete, die Gott braucht. Ça, ce sont les prières que Dieu en a braucht besoin. ein Matthäus 6 nicht, die du immer wiederholst, Tag und Nacht. Pas besoin de ton Matthieu 6 que tu récites jour et nuit. Das braucht nicht. Il n'a pas besoin de Das ça. neue Evangelium ist anders. Le nouveau évangile est différent. Genauso wie mit Taufe. C'est comme aussi avec baptême. Du kannst jetzt glauben. Tu peux croire morgen getauft werden. Et être baptisé le lendemain. Das ist gar kein Problem. Il n'y a pas de problème. Das ist Evangelium. C'est l'évangile. Halleluja. Amen. Ich mag, dass ihr so ruhig seid. J'aime que vous êtes silencieux. Ça veut dire que ça rentre. Ça rentre. Jesus Christus. Jésus-Christ. Hat gelitten. Il a souffert. Und man hat ihm das hineingedrückt. Wisst ihr, wie das tut? On l'a vraiment pressé dans sa tête. Ich weiß noch, nicht einmal, aber öfter schon mal passiert, ich bin gegen ein Eisen gestoßen bei uns auf der Arbeit. Je sais qu'une fois je me suis cogné contre un fer. Und ich sage euch, diese Wunde, die da drin ist. Et je vous dis que la plaie qui était dedans. Wenn du das hast, immer duschen. La plaie que tu as, va te laver avec ça. Vous connaissez? Aber du duschst so in der Ecke. Tu te laves, mais tu te mets un peu à côté. Weil da, das tut weh. Parce que là, ça fait mal. Und Jesus Christus. Et Jésus-Christ. Haben den kompletten Kopf zerdrückt. On a vraiment appuyé cette couronne. Damit dachte Satan. Satan pensait hätte etwas Starkes getan. Qu'il a fait quelque chose de fort. Alle würden über ihn lachen. Tout le monde va sogar an dem Tag. Même au jour. Hat man einen anderen Gefangenen freigesetzt. On a même libéré d'autres prisonniers. Und die haben gesagt, Barnabas kann raus, aber Jesus muss gekreuzigt werden. Ils ont même libéré Barnabas, mais Jésus doit être crucifié. Das war alles im Pläne Gottes. Tout ça était dans le plan de Dieu. Ein Gefangener. Un prisonnier. Ein Verlorener. Un homme perdu. Jemand, der voller Sünde ist. Qui était rempli de péché. Gott hat akzeptiert. Dieu a accepté dass diese Person, que cet homme diese Opfer ist. puisse quitter ce lieu. Wisst ihr, was ich liebe an Jesus? Vous savez ce que j'aime en Jésus? Ist trotz der ganzen Schmerz. Que malgré toutes ces douleurs, sein Blut in Gethsemane, das sich verwandelt hat, sein Schweiß im Blut. Son sueur qui était transformé en sang dans la c'est que j'aime, il a dit Père, que non, ma volonté soit faite et que ta volonté soit faite. Ça, là, c'était Jésus en tant que ça, c'est notre prière. Quand tu fais quelque chose, demande toujours à Dieu, est-ce ta volonté? Tu ne peux pas agir comme il te semble bon. Tu ne peux pas faire comme tu veux. Et tu dois demander à Dieu. Est-ce la volonté? Est-ce que tu veux que ça soit ainsi dans ma vie? Tu peux te cacher dans ta vie. Seul Dieu sait ce que tu fais dans ta chambre quand elle est verrouillée. Dieu sait exactement ce que tu fais là. Je pars avec 17 personnes. 17 personnes, je pars dans l'esprit. Faites attention. Dieu voudrait te sortir. C'est pour cela que tu es même là aujourd'hui. Pour que tu puisses l'entendre. Et vous savez ce que je crois? Que Jésus a la croix. Il n'est pas seulement mort, mais il est ressuscité. Mais sa mort a une signification très importante. Car ça, cette couronne d'épée jusqu'à la mort. Mais bien aussi longtemps que nous vivons. J'ai déjà dit ça une fois. Nous allons souffrir et avoir des difficultés. Et il y aura des jours. Et j'espère que pour toi et moi, des années, là où malgré les difficultés, tu puisses fêter des réussites. Malgré les difficultés de la vie, tu vas y arriver. C'est pour cela que je suis là aujourd'hui. Pour vous ramener cette bonne nouvelle. Que tout le monde qui est là aujourd'hui a cette possibilité de vivre dans le succès. Je pensais que mais c'est pour moi, alors je garde ça. Alléluia.
oh Pastor, ist das Alors, il ne faut pas être Geld von jaloux, Zehnte, Geld von pasteur, Opfergabe ist kein Problem. Das ist Geld von Gott. Ça, c'est l'argent de Dieu. Halleluja. Wisst ihr, im Leben, Vous savez, dans la vie, man verdient, was man tut. on mérite ce qu'on fait. Was du nicht gesehen hast, C'est que tu n'as pas semé, kannst du nicht morgen ernten. tu ne pourras pas récolter. Das geht nicht. Ça ne marche pas. Habt ihr schon mal gesehen? Jemand will einen Apfelbaum haben. Quelqu'un veut avoir un arbre de pomme, Nimmt Avocado und tut rein. elle prend l'avocat et plombe Einfach so Avocado oh Gott, zu ernten, das geht nicht. Il sème l'avocat. Du kannst kein Avocado haben in der Hand. Tu ne peux pas avoir l'avocat dans la main. Und du möchtest es pflanzen. Tu veux le s'aimer. Du erwartest einen Apfelbaum. Mais tu attends un arbre de pomme. Aber so sind wir Menschen, oder? Du hast nichts getan, aber du wartest so viel dafür. Tu n'as rien fait, mais tu attends beaucoup. Das geht nicht. Ça ne marche pas comme ça. Aber eine Überraschung habe ich für euch. Mais j'ai une surprise. Keiner von euch Personne de vous ist mit nichts geboren. né avec rien du tout. Keiner von euch. Personne. Deswegen vom Wort. C'est pour ça que le Wenn bon die Dieu, Erde zu Ende geht, quand la terre ira à la fin, jeder von uns Rechenschaft an Gott geben. Was hast du in deinem Leben chacun de nous devrait se justifier devant Dieu. Ja, weißt du Gott, ich war im Beruf, ich war so erfolgreich in einem Beruf, Gott sagt, nee. Dieu, j'avais trop de choses à faire. Dieu va te répondre, est-ce que je t'ai demandé de ton travail ou comment tu as vécu? Die Arbeit ist gut. Le travail est bien. Es ist besser, wenn Jesus in der Mitte ist. Mais c'est mieux quand Jésus est au milieu. Und wenn Jesus in der Mitte ist, Et si Jésus est au milieu, bist du ein guter Arbeiter. tu n'es pas seulement un bon travailleur, Im Gegenteil, du bist auch ein guter Mensch. mais tu es aussi une bonne personne. Das ist Kapital heute. Et ça, c'est très Die Leute wollen nicht mehr capital. Lüge hören. Les gens ne veulent plus entendre les Gott hat mensonges. gerade die Ohren von allen geöffnet, auch Heiden, auch Leute, die an Gott nicht glauben. Dieu a ouvert les oreilles de tout le monde, même les Die païens. Leute wollen die Wahrheit. Les gens veulent la Seht vérité. ihr das nicht in Politik? Vous ne remarquez pas dans la politique, Keiner lässt sich nichts mehr gefallen. personne ne se laisse faire. Das Volk ist wach, die Wahrheit, keine Nation. Le peuple est éveillé, tout le monde est Keiner éveillé. findet, dass man hinter seinem Rücken alles wegnimmt. Personne ne veut se laisser faire. Das ist die Wille Gottes. Ça, c'est la volonté de Dieu. Weil die Menschen müssen lernen, Parce que les hommes doivent apprendre wahrhaftig zu sein, d'être vrais, die Wahrheit zu predigen de prêcher la und in vérité der Wahrheit zu bleiben. et de vivre dans la vérité. Wir kommen zum Schluss. Nous arrivons à la fin. Jesus Christus Jésus-Christ hat die Welt so sehr geliebt, a tant aimé le monde dass selber auf der Erde gekommen ist. que lui-même est descendu sur la terre. Selber hat sich gegeben. Lui-même s'est donné. Aber die Frage ist, Mais la question an se diesem pose Ostern, à la Pâque, was ist in dir auferstanden? qu'est-ce qui est ressuscité en toi? Das ist meine Frage an euch. Ma question Alle, pour vous. ich sage alle, die Quand je hier dis tout le monde, Da, wo die tout Kinder le monde, même les enfants là, Meine Frage ist, ma question, was ist in dir neu auferstanden? qu'est-ce qui est ressuscité en toi? Wenn nicht, Si rien, tötet erstmal das Negative in dir. tue d'abord le négatif en toi. Tu es am Kreuz. Crucifie-le. Wenn du es gekreuzigt hast, Et après avoir der crucifié, neue Mensch in dir la nouvelle personne en nimmt Platz, toi ein guter Mensch zu werden. va prendre place d'être une bonne Liebe personne. Freunde, Et bien, ein schlechter Mensch zu sein ist schwierig. être un mauvais personne, Und das ist kompliziert. est difficile et Das compliqué. in Lingala. Kuza mtu mabeza basi. Être une mauvaise personne est difficile. Das heißt auf Deutsch, ein böser Mensch zu sein ist sehr schwer. Sehr schwer. C'est Du vraiment musst nachdenken, difficile. was habe ich gelogen Tu letztes dois Mal? réfléchir, mais qu'est-ce que j'avais menti la dernière fois? Was habe ich letztes Mal erzählt in der Qu'est-ce Bibel? que j'ai dit dans le mensonge? Was muss ich erzählen, damit ich wieder meine Lüge Qu'est-ce erweitern que kann? je dois dire pour monter le mensonge? Das ist doch kompliziert, Mais oder? c'est compliqué, n'est-ce pas? Ist doch kompliziert. C'est compliqué. Aber wenn du in der Wahrheit bist, Mais si tu es dans la vérité, egal wann du ihn peu triffst, importe quand tu vas le er fragt rencontrer, dieselbe Frage. il te pose la Er même bekommt question. dieselbe Antwort. Wir diskutieren über Religion. Nous discutons sur les Aber wir religions, diskutieren nicht über die Menschen. mais nous ne discutons pas sur les Oh hommes. ja, Gott stellt die Menschen über die Religion. Ja! Dieu pose les hommes Ja! au-dessus de la religion. Die Liebe zu deinen Mitmenschen ist Gott wichtiger als deine religiöse Art. Ton amour envers Wieso? Weil Gott hat so sehr die Welt geliebt. Parce que Dieu a tant aimé le monde. Keiner hat ihm gesagt, er soll lieben. Er liebt dich. Personne lui a dit d'aimer, il a aimé. Er liebt dich.
Il t'aime. Auch wenn du nicht willst. Même si tu ne Weil die uns veux pas. verfolgen. Même ceux qui nous Auch wenn du suivent. Jesus nicht magst. Même si tu n'aimes pas Jésus. Du hast sogar ein Feiertag geschenkt bekommen. Tu as même reçu un jour férié. Morgen hast du frei. Demain, tu es libre. Sonntag hast du frei gehabt. Demain, c'est férié. Freitag auch. Vendredi aussi. In Deutschland, wenn wir En Allemagne, pas en ich habe Freitag gearbeitet. On a travaillé vendredi. Du hast frei bekommen. Du weißt ja warum. Tu avais un jour férié. Tu sais Es geht um Jesus. Il s'agit de Jésus. Es geht um Jesus. Il s'agit hat de diese Krone gehabt. Hier. Il a porté cette couronne. Dann hat sie das gemacht. On lui a tressé cette couronne pour qu'il souffre. Und die Soldaten wollten, dass er langsam stirbt. Et les soldats voulaient qu'il meure à petit feu. Und jedes Mal, Et à chaque fois, wo Richtung Kreuzigung ging, quand il allait vers la croix, hat jedes Mal il a chaque fois an uns alle gedacht. pensé à nous. Der Mann hat gelitten. Cet homme a souffert. Liebe Freunde, er wurde geschlagen links. Il a été frappé à gauche. Er wurde geschlagen rechts, auf der rechten Seite. Er wurde auf den Kopf geschlagen. Sur la tête. Er hat geblutet unterwegs. Il a saigné. Aber er hat weiterhin sein Kreuz gehalten. Il a continué à tenir sa Und croix. er trug und ging Il a weiter. porté sa croix et il a marché. Wisst Il a ihr warum? continué. Vous savez Wenn pourquoi? man etwas liebt, Que quand on aime quelque man chose, hält es fest. on s'accroche. Wenn man etwas liebt, Quand on aime quelque man chose, kämpft dafür. on se bat pour Weil cela. Liebe Parce que l'amour gegen alle Fehler. couvre tous les défauts. Jesus hat sich gesehen. Jésus, Tutusch, il a vu tout wenn in der Zukunft sündige. qui va pécher dans le futur. Das hat er nicht gesehen. Ça, il n'a pas vu. Er hat gesehen, mein Sohn Tutusch, Que mon fils Toutou, er wird Pastor. il deviendra Und er wird mich dienen. et il va me Und er servir. wird die Leute zu mir führen. Et il va ramener les gens vers moi. Das war sein Ziel. Ça, c'était son but. Jesus hat die absolute Liebe und ist die Liebe. Jésus est l'amour absolu et il a l'amour absolu. Ah, ich kenne keinen Mensch, der so liebt wie Je ne Jesus. connais pas un homme qui aime comme Jésus. Oh, wir können jede Zeit zu ihm zurückgehen. Nous pouvons aller à tout moment. Jede Zeit können wir sagen, Herr, vergib mir. Nous pouvons dire Dieu pardonne-moi. Weil Gott wusste, Parce que Dieu wir savait. sind nicht perfekt. Nous ne sommes pas Und parfaits. keiner ist ohne Sünde Et hier. personne n'est sans Aber péché. Gott hat uns geliebt, liebe Mais Dieu Freunde. nous a aidés, mes Wenn ich bien das euch sage, nicht weil ich kenne die Liebe Gottes. Si je vous le dis, c'est parce que je connais l'amour de Dieu. Ich habe nie an Gott geglaubt. J'ai jamais cru à Oh, ich habe Dieu. immer gezweifelt an diesen Gott. Je doutais de ce Dieu. Aber ich habe gesagt, wenn Mais du j'ai dit, lebst, wieso leiden wir? Wieso si tu Afrika? vis, pourquoi- Afrika leidet. Pourquoi est-ce que nous souffrons si tu vis? Wieso gibt es Kriminelle auf der Welt? Pourquoi est-ce qu'il y a des criminels Was sur für la ein Gott terre? bist du? Mais tu es quoi comme un Dieu? Ich habe einen Gedanke von Gott gehabt, eine Vision von Gott, J'avais eu une vision de Dieu aber die falsch war. qui était mauvaise. Gott bleibt Gott Dieu reste Dieu und der Mensch bleibt Mensch. et l'homme reste homme. Und der Mensch entscheidet, wenn er Gutes oder Schlechtes tun Et möchte. l'homme décide s'il va faire le bien ou le mal. Aber ich lade dich ein, Mais je t'invite diese Dornkrone, de cette couronne d'épines die man dir vielleicht gesetzt qu'on hast, t'a peut-être posée. habe keine Angst. N'aie pas peur. Die Leidezeit hat eine Zeit und sein Ende kommt nach. La souffrance a son temps et ça va aussi finir. Du kannst leiden, Tu peux souffrir, aber am Ende mais à la fin, wirst du dich freuen. tu vas te réjouir. Jesus Christus am Kreuz. Jésus à la croix, Wie sagt man, der Tod wollte ihn zurückziehen. la mort n'a pas pu l'arrêter. Aber der Tod hatte keine Kraft, Mais la mort n'avait pas le pouvoir Jesus auf der Erde zu lassen. de retenir Jésus sous la Weil terre. war so stark. Parce qu'il était si fort. Wisst ihr, wovor der Tod sogar Angst hat? Vous savez, Der Tod, wovor hat er Angst? vous savez de quoi la mort a peur? L'amour. Wer liebt, stirbt nicht. Celui qui aime ne va pas mourir. Wer liebt, stirbt nicht. Celui qui aime ne va pas mourir. Deswegen ich danke Gott, dass er mich in meine Familie Luzolo getan hat. Ça, je bénis mon Dieu parce qu'il m'a ramené dans la famille. Weil mein Nachname heißt Liebe. Parce que mon nom de famille, c'est l'amour. Versteht ihr das? Es hat Sinn und Zweck. Ça a un sens. Manchmal, Deux fois, durch Namen, travers das avant, zu leben, was du bist. de vivre ce que tu es. Und ich glaube an die Liebe Gottes. Et moi, je crois à l'amour de Weil am Dieu. Kreuz, Parce qu'à la croix, nicht mal der Tod, même pas la mort, nichts. rien. Es sah so aus, als hätte Jesus diesen Kampf verloren. Es sah so aus, als hätte Jesus den Kampf verloren. Ça paraissait comme si Jésus avait perdu. Weil war am Blut. Parce qu'il saignait. Hatte ein Kreuz bei sich. Il avait la croix sur war am lui. Laufen. Il est en
train de Und man hat marcher. gespottet. Guck mal, dieser Gott. Ist noch, guck mal, wer ist. Ein 33-Jähriger. Er sagt zu uns, er kennt Gott oder er ist Gott. Il dit qu'il est Dieu et qu'il connaît Dieu. Ja, komm und hilf. Komm raus aus dem Kreuz. Viens et sauve-toi. Mach doch etwas. Fais quelque chose. Aber keiner wusste. Mais personne ne savait. Er kämpft für die wahre Liebe. Parce qu'il combattait pour le vrai amour. Bitte, ich rede hier von ein paar Leuten, die Je parle à quelqu'un, écoutez-moi bien. Du tust gerade eine gute Sache. Tu fais quelque chose de bien. Zieh das durch bis zum Ende. Continue jusqu'à la fin. Hör bitte nicht auf. Ne t'arrête pas. Egal, was die anderen sagen. Peu importe ce que les Wenn man autres Herz ist, disent. jemand zu helfen, bitte hilf. Si tu as le cœur d'aider, aide. Wenn du glaubst, du kannst helfen, helf. Si tu penses que tu peux aider, aide. Aber tu bitte nicht das Gegenteil. Mais ne fais pas le contraire. Die Dornkrone La couronne hat sich qui verwandelt a changé in Krone der Herrlichkeit. à la couronne de gloire. Dieses Bild Après cette hat image, uns gerettet, nous a sauvés. aber Jesus Mais Jésus ist in seiner Herrlichkeit. est dans sa gloire. Und wir dürfen die Herrlichkeit Gottes erleben. Et nous pouvons vivre cette gloire. Und die Leute, die heute getauft worden sind, Et ceux qui ont été baptisés haben die aujourd'hui Herrlichkeit gesehen. ont vu la gloire. Gott hat versprochen, die Sonne wird da sein. Er war da. Dieu a promis que le soleil sera là, il était là. Ich glaube, mein Name muss umgenannt werden. Ich habe gesagt, Pastor Sonne. Hat die Sonne strahlen. Joshua zum Beispiel hat gesagt, bleib mal stehen. Même Josué a dit au soleil, arrête-toi. Ich habe Gott gesagt, J'ai dit à Dieu, Elia Élie ist kleiner als du. est plus petit que toi. Joshua Josué ist kleiner als du. est plus petit. Joseph Joseph ist kleiner als du. est plus petit. Abraham ist kleiner als du. est petit. Das bedeutet, Ça veut was die dire gemacht haben, que ceux qui kann ich und du heute noch besser machen. Warum? Weil ich lebe in dem Geist Gottes. Habt ihr mich? a un pouvoir. Weil das ist nicht mein Wort. Parce que c'est pas ma Es ist parole, Gottes Wort. c'est la parole de Dieu. Gott segne euch. Wir stehen kurz auf, bitte. Nous allons nous lever. Gott verwandelt deine Dornkrone Dieu transforme zu einer Krone der ta Herrlichkeit. couronne et puis à la couronne de gloire. Bitte nimm deine rechte Hand, Prends ta main droite, stell es auf dein Herz. pose-la sur ton cœur. Das ist eine kurze Gebet, C'est une petite prière der aber unser Leben verändern wird. qui va changer notre vie. Herr, im Namen Jesus, Père, au nom de Jésus, wir preisen Lob deinen Namen. nous louons ton nom. Ich lasse jeder von meinen Brüdern und Schwestern, die hier ist, Je commande mon frère et ma soeur qui est ici. die haben ihre Hände, rechte Hand auf ihren Herz getan. Ils ont posé leurs mains. Ich glaube, dass du die Dinge verändern kannst heute. Je pense que tu peux changer les choses aujourd'hui. Und du wirst es tun. Et tu vas le faire. Im Namen Jesus Au Christus, nom de Jésus-Christ. lass dich diese Moment, Je recommande ce moment. die uns live verfolgen, Ceux qui nous suivent en direct. die hier sind, Ceux qui sont ici. in deine Hände. Entre tes mains. Vater, geh du rein. Père, toi seul, Wenn die entre. eine Dornkrone haben, Si ils ont cette couronne qui est plus hilf denen in deine Herrlichkeit hineinzukommen. d'entrer dans ta gloire. Ich bitte, dass du die Kraft schenkst. Je te prie de leur donner la force. In guten wie in schlechten Zeiten. Dans le bon et mauvais moment. Sei du deren Gott, Herr. Sois leur Dieu Und verändern das Innere in deren Leben. et change leur vie intérieure. Ich glaube im Namen Jesus, Je crois au nom de dass der Jésus Herr uns alle Gutes tut. que le Seigneur va nous faire du bien. Der Herr segne euch. Que Dieu nous bénisse. Im Namen Jesus. Au nom de Jésus. Amen. Amen.